Salom oras madita salutna dihamu amanami inanami suang-suangnya nakon nami na pasobulung tapara de maroha do pikirata los merid de mahita nomor 125 ayat sada dohot hulu. Marhite-hite gor ni debata ama, dot gor ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot gor ni to di porbadia na tumopalangit do tanoon. Amin. Sa itong dumamerengi matakku tu Jehova, ay iba na dumangenet patu siyan jorgong, sa idopakon maaw, jala asi maroham diaw, ay pujung jala dangol doaw, hodo ale Jehova di halunguton rohaku, ale de bataku marhaposan tuho doaw, say unang pailaaw. Haleluya. Martang yang mahita. Ali amanami na di banua gidyang, disuruhodo anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disegay akaulaw ni sibolisi. Say padungo mahami marhite-hite to dim na badiyay, asa unang tarpedem hami di bagasan dosa, alay asa monang hami sahat rodi ujung, jala asa mardami hami sa leleng di tanoon, paimasahat hami Tuhan uluan na sorasuda, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Udul mamu. Marid de mahita. Sa
Tangihon hamuma patik ni debata, ima patik parjolo, rodi patik pasapuluhon. Na parjolo, audo Jehovah debatam ninna debatata, dang jadi marakup ahu bainonmu debatam. Paduahon, dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu manang ahan di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na ditoru ni tano, yang gotunggabe si sobaon manang siuluan. Patuluhon, dang jadi dohonon guar ni debata, yang gosoture dalan na, ay hona uhum na dosogot akka na marsineang ni guarna. Paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dinaono mari maula hamuna sa siulaonmu, alay anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutan ni halak pe na mangebati hutam. Ay dinaunomari do di toppa debata langit dohot tano, dohot laut dohot nasa isina, dungi maradiad do iba na diari papituhoni. Dibahini do ubain na dipasu-pasu debata Jehovah ari paradianan nai jala di parbadiai. Palimahon, ikon pasangaponmu do naturasmu, asa martua ho, jalalileng mangulu di tano na nilehon ni Jehovah debatam diho. Paunopon, unang ho mamunu, papituhon, unang ho mangalakub, pawaluhon, unang ho olo manako, pasiyahon, unang ho olo makatidakon hata na sotutu maralohod donga jolma. Pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Behado padok ni debata taringot tupatik na sapului odo. Ahudo Jehovah debatam ninna debatata. Pargogo na suhatu dosan jala parimas, siluluhon dosa ni amana tu pinoparna, rodi sudut patuluhon, rodi sudut paupaton, pinopar ni akan na sugoroha diau. Alai asido rohaku di akan na maribu-ribu, akan na marholong ni roha diau, naso mangalaosi patiki, atong ramaidogogo mahita tuadopan ni debata. Ale Tuhan debata, sai pargugoi mahami, mangulahon na ubartu patikmi. Amin. Mari di mahita. Baru
tatopotima dosata. Ali Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na suhatu dosan si topan nasa na adong. Paruhum na tigor na manghumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akan nahula hami marhite sian pangalasyon nami di patikmu. Ima marhite sian hatutubu ni rohanami naruai. Nang sian pakatayon nami nasoture. Rodi pangalo nami dot hisap-hisap ni rohanami. Natamasi tutudo hami umon hami alani dosa nami i. Alay na tarsol-sol bagi do hami nuaeng alani i. Asi maroham di hami. Ale Tuhan debata nami. Pardenggan basa jala para si roha doho. Alani anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Say sama dosa nami sa luhut na. Jala suruh matod di perbadia itu roha nami be. Asa tarbahin hami mangulay ho di bagasan hati goran. Dohot habadiaon. Gabi saat hami tuhanguluan na sora suda. Na pinarbagabagam diakan na porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima hata baga-baga taringot tu hasesan ni dosa. Ala ni pangalosyota do ubain na tertulang Kristus. Jala binay ni hajahatota do ibana mamugang. Ape tu ibana pisang-pisang parhiteon ni hasonangata. Jala binay ni bungang na malum itahilala. Hasangapon madidebata na digijang. Amin. Mari dimahita. Epistel di Parminggota di bagasan sadarion imanan yenet sian sada Korintus sada ayat 10 rodi 25 tajahama margati soring. Surung ni jamita taringot tu silang ni Tuhan Yesus. Ay hawoto do hata na taringot tu silangi di rohani akka na lahomago. Alai hagogon ni debatadoi dihita na dapotan haluaon. Di dia ma nabisuk, di dia ma si boto surat, di dia ma parsinabul di tanoon, dagabi hawaton habis uado di portibion di bahen debata.
aina mangidotad dado anggo halak Jahudi, jala mangalului habisuhod do ia halak gorib. Alai dia kana tarjowi dang Jahudi nang gorik gabe hagogon ni debatado dohot habisukon di debatado Kristusi. Songonima sahatna martua do akka na manangihon hatani debata jala naung peopsa. Amin. Kor punguan ina.
Mari di mahita. Tidakon ma haporsiaw tay, songon nahin na tidakon ni dongata sa haporsiaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata Jehova, ido ama pargogo na sohatudosan na tumopalangit do tano. Au porsia di Jesus Kristus, anak di debata Jehova na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian siya tod di porbadia adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na mati tarpadal do ibana di hao pinorsilang na tuwa banua toru dung ditanom na mula mangolu di ari patuluhon na manay tu surgo lauhudul tu siamon ni debata Jehova amanay pargogo na sohatudosani di sima ibana pay mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu doot na mate. Au porsea dito di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria atau panihala Kristen akan na badia, dohot diha sesan ni dosa, dohot diha tayi na madok, mula mangolu sogo daging halak na umate, dohot diha nguluan na sora suda. Amin. Kor Punguan Ama.
Tabigima titing namasa di bagasan mingguan. Tabegema Tikting HKBP Tamarunang Minggu tanggal 3 Maret 2024. Angka Rumawina Parjolo nama ragam Goar ni Mingguta Sadarion Ima Minggu Okuli topik Minggu Sundenggaddo Patik ni Jehovah atau firman Tuhan itu sempurna. 2. Pertangyangan wilayah Sada. Patupaon ni Huriatta do pertangyangan wilayah Sada di hari Selasa 5 Maret 2024 masuk pukul 10.00 wita di Bagasni Nyonya M Nababan Situa N Boru Sigalingging. Nama alamat di Jalan Berua 2J Asaroma Suderuas wilayah Sada Parhalado do keluarga Madohoti Partangyangani. Tolu peremajaan database jemaat. Diberitahukan kepada seluruh jemaat HKBP Tamarunang bahwa gereja akan melakukan peremajaan data jemaat. Sehubungan dengan itu, maka gereja akan membagikan formulir database kepada setiap keluarga. Formulir dapat diambil dari situa wilayah masing-masing. Karena ini adalah persyaratan untuk peresmian resort, maka diharapkan kepada seluruh jemaat untuk mengisi secara lengkap dan cepat formulir database tersebut dan sangat diharapkan agar secepatnya formulir database tersebut dikembalikan selambat-lambatnya pada hari Minggu tanggal 10 Maret 2024. Demikian untuk menjadi perhatian kita semua. 4. Acara peresmian resort HKBP Tamarunang. Sesuai dengan program kerja HKBP Tamarunang, yaitu peresmian HKBP Tamarunang yang akan dilaksanakan di bulan Maret 2024, maka akan dilakukan acara pesta peresmian resort HKBP Tamarunang, dan di dalam acara pesta tersebut akan dilakukan penyematan ulos untuk penggalangan dana acara peresmian HKBP Resort Tamarunang. Sebagai bentuk pencarian dana, panitia akan melakukan metode pencarian dana, yaitu 1. Taken les kepada seluruh jemaat HKBP Tamarunang. 2. Penyematan ulos dengan variasi harga, yakni Rp2.500 dan Rp5.000.000. Oleh karena itu, diharapkan kepada seluruh jemaat agar bersama-sama mendukung kegiatan tersebut dengan mendaftarkan kepada diri panitia baik taken les ataupun penyematan ulos di acara tersebut. Tuhan memberkati. 5. Katekisasi Sidi. Pinabotohon ma tu saluhut ruas ni Huria sipul permingguatta sadarion di patupa Huriatta do partamu pertemuan di tu ayanak kota tu yanakon ni Huriatta nanaeng madohoti katekisasi Sidi jalan marpungu di gedung Sikola Minggu. Onom amplop panitia pesta. Di mingguta sadarion dung sidung jamita pasahaton amplop tujolo dohita tu panitia pesta peresmian resort tapasahat ma di bagasan Lasni Roha. 7. Ruas Namar Sahid. Parhalado dohot sude ruas ni Huria HKBP Tamarunang manang yakor ruas Namar Sahid di Jabu manang di rumah sakit setu hatta mana mangalehon hamalumon dohot hahipason molo adong siar ruas ni Huriatta Namar Sahid di Jabu manang di rumah sakit asa di Paboa tu Parhalado manang Padita. Ruas Namar Sahid Sada Agusta Kristine Borusianipar wilayah Tolu perawatan di Jabu. 2. MU Hutagalung wilayah Tolu perawatan di Jabu.
Tolu Situa Ade Siregar wilayah 2 perawatan di Jabu. Walu ruas namarulang tahun. Parhalado HKBP Tamarunang Pasahaton. Selamat ulang tahun turuas ni Huriata namarulang tahun siat tanggal 26 Februari sahat tutolu Maret. Saya tuhat tamana mangaleho pasu-pasu dohok gajang ni umur suang songoni hahi pason. Ruas namarulang tahun. Sada Naga Pebrian Sitijak ruas Naposo tanggal 27 Februari wilayah Sada. 2 Theodora Ranika Borusiaturi anak sekolah minggu Sada Maret wilayah Pargodungan. Tolu Borsinaga Tolu Maret wilayah 2. Poda tolu ayat 10. Di tangan nasiamu do gajang ni umur jala dihabirang na do hamoraon dohot hamuliaon. Sia ulang tahun pardongan Saripeon. Parhalado dohot sude ruas nihuria HKBP Tamarunang Pasahaton. Selamat ulang tahun pardongan Saripeon turuas na merayakan sia tanggal 26 Februari sahat tutulu Maret. Ruas na merayakan sada keluarga Situa AO Hutagalung Esos Inang Ye Te Borudu Batobing tanggal 2 Maret sian wilayah Tolu. Saya tuhatama na saya toktong mangalehon pasu-pasu tu keluarga Nasida. 10 ruas naro tu permingguan. Sada Minggu 25 Februari 2024 di ibadah umum Torop Niraro 145 halak. Di ibadah sekolah minggu Torop Niraro 53 halak. 2 Rabu tanggal 20 Februari 2024 di Pertangyangan wilayah Tolu di bagas ni keluarga Nyonya Panjaitan Inang Situa de Boru Marpaung Torop Ninaro 47 halak. Tolu Jumat Sada Maret 2024 di ibadah bulan ceria anak sekolah minggu di Bagasni Theodora Ranika Borusianturi Torop Ninaro 50 sia halak. Angka rumawi na paduahon parhepengon ni Huriata boy mata bereng di tikting parhepengon na adong di hitabe. Songonima tikting ni Huriata di bagasan minggon tatangyakon ma asa gabi pasu-pasu dot las ni roha di hita tarlumobi gabi hamuliaon di goarni Tuhata. Amin. Marit di mahita sian buku ede nomor 20 ayat sada dohot udutna. Mahita papengupelean sada A, sada B dohot 2. Oh
Kami ni dibata na sumurong siyan sa luhut na roha. Imana mga ramoti ati-ati doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Shalom. Shalom Mamanginang. Selamat hari Minggu ma dihita saluhut na. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tahala soma amang inang haang ginang binaribot. Hatani di bata na mambuhaling uluta atau dita pikirata pardalanan ng uluta di minggu o kuli sa darion. Ima na siyan pesalmen biddu sa pulusia mamuka sen ayat walu tolhastu ayat 15. Asa tajahama amang inang marsika soring sia kami ma ayat walu. Puji-pujian tu dibata alani hatana sundinggan do patik ni Jehovah tau si pasabam roha si tong do panidangion ni Jehovah di pabisu do natobok marroha. Pita ni persobaon tu Jehovah do na hot totong hasitongan do akauhum ni Jehovah tigor do sudina. Naposope dapotan si paingot do inorhon ni godang do upa ni na mga raduti akay. Palua mauhut na bosom siyan aka hagijangon ni roha asa unang au di rajay di sipi asa lias syalabot torau siyan pangalasion na godangi. Ido ianggo sahatna horasma dihita damang denang haanggi nang pinaribut na hinahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Memang ikon takui do amang inang luar biasa do akka na tua-tua tanajulu luar biasa do akka oputa najulu dang na holan warisan arta materi na ditadikon tuaka sudut na oposo ale dohot do diwarison aka poda asabuy nian poda gabe sada arahan pedoman tinalaw madalani ngulu poda ope adong do dibagi-bagi musye ima adong poda na berbentuk upasa. Adong upasa ni halak batak na mandokon tinali bulung si hupi pinarsaong bulung sialo sahalinay hujaon tinali bulung si hupi pinarsaong bulung sialo sotong sumolsol dipudi da si paingot na suado idu. Macam luar biasa do aka upasa-upasa nabuhi sa stong na tatarik gabi buhal di tonga-tonga ni nguluta adong musi na mandokon jok do tabigi upasa na mandokon sa ni solu sa matulabuhan sa totong mahita mangulu jala di pasu-pasu Tuhan matutu itu naneng dohonoku begitu banyak kekayaan yang kita miliki yang bisa menjadi bekal di dalam kehidupan kita. Jalai boido dohonota amang inang itu menjadi doa yang kita sampaikan.
Saliling mahamu mangulu jala di pasu-pasu Tuhan. Oma tangyang ta. Itu. Alay mulu mamerek kita. Tu pardalanan ning uluta. Tu piga-piga minggu parpudion. Tarsonggok situ tudo hita amang inang. Bagaimana seorang anak remaja menghabisi satu keluarga hanya karena dia ditolak cintanya. Sian buruni na dipamati. Kita bisa melihat bagaimana kenakalan remaja pada saat ini. Poso dope alenung ngagabi panako. Poso dope ngagabi pengedar narkoba. Bahat dope kelan na asing. Naneng dohonoku. Nasosahat doaka upasai. Sahat do. Nasosahat doaka podai. Sahat do. Persoalannya buhado pacaloon taringot tuaka podai. Buhado maka ngoluhon taringot tuaka podai. Huria nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus marhiti turpuk sadarion. Songo dia disuarahon para pasalmen didikion marhiti mamereng pardalanan ning uluta nga ikon be back to the Bible be ngoluton. Kita harus kembali kepada dasar yaitu Alkitab. Boy berengota songo dia para pasalmen maka lason maka tindakon maka ngoluon pandonganion di bata jala ido na ikon si memehoronna tuaka sutut no poso tuaka bangsona. Maneli majoho bangso Israel do Pak Budi. Songo dia pardalanan ning ulum na diramoti didongani dijagai digonggom di batang ulum diopa dong ulum sian aka hasusaan tartabat dong ulum alai ditugu-tugu di bata dipakaluar dong ulum sian hasusaan dipasahat tupar ngulun nago hasonangan bahat do neneng menghancurhon hamuk alania bahannya kecemburuan ketidakpuasan alai rodo di bata nanunga di pasu di bata bangsona ima bangso Israel dakya di pasiding di bata dakya di palua di bata totong do didongani di bata ido amang inang nabui berengota sian turputa sadarion bagaimana Raja Daud menyuarakan, mari kita back to the Bible, kembali kepada firman. Dang boy be pangasahonommu, pikiranmu di dalam madalani ngolu. Ikon hata di bata, na boy gabe buku abadi, ido na ikon peopomu di bagasan ngolu. Huria, nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus sangat terkagum dohami di minggu nasalpo di Tikilao Makubasi di Huria HKBP Kendari molutakas dope ingotota dangadong dope marumor 2 tahun Huria ale di kisah hata medisi kutatap ma luar biasa takas tuape di suaton de bata hatana tuaka ruas na adong di Kendari takas duape di jalur ruas Kendari hatani de bata jala takas duape di patupur de bata hatana nanunga di suaton di tonga-tonga dua ti hati hai dang adong dope piga kaga halagi sonari sekedar informasi yang manginang nunga 47 kakak na terdaftar Cila torop nih per minggu lebih kurang setiap minggu lebih kurang 150 orang luar biasa jala aka masyarakat na adong di sekitar ni Huriai nung nga majalo taringot tu hajong-jongan ni Huriai hutatap manasida aka ruasi ima na naeng gabe pakarata hutatap ma luar biasa doa penasida dang di pangasahon amang inang pikiranna mengatusi hatani di bata
alai na di pangasahon ha porsyon na duape manada di bata marhiti hatana jala idu si bata narikot amang inang terlumobi di minggu ta sadarion bagaimana di minggu ini di minggu okuli na takas di sorahon setongdo mangaranapi matakku do Pak Jahoba na dia ini sian pesalmen 25 ayat 15a dipangidu do sestongna bagaimana kita bisa fokus tertuju mataku tertuju kepada Allah holan tusima au manatap dang hutatap bina di siamun na dia birang dang hutatap dia kadongaku ale hutatap masongon dia di bata na manatap au naradi maka ngoluku naradi mangopa au naradi manogu au ido naneng di suarahon amang ina jala di topik minggu sadarion di suarahon tuhita sunding gaddo pati di Jahoba firman Tuhan itu sempurna. Kalau kita boleh lihat sarupa dotahe amang inang Bibil tahun 1960 itu tahun 2024 sarupa do sarupa tidak ada perubahan tidak ada yang diamandemen tidak ada perubahan semuanya sama alai adongdo hamu baon nirohata hamu baon nadi bagasan ngoluta didik kita jaha hatai bahat baik itu peningkatan ataupun kemunduran molo di HKBP tamarunang porsia dohami sude hita ruas natar pasu-pasu amin amang inang wingot do penajolo tiki makobasi hami disada huria na met olo do amang inang rotu gereja alai balik muse molo tinggal do bibil ne molo tinggal bibil ne diulahon muse balik dibuat ma bibil ne Roma tu gereja dipartiken wengon jujur be mahita alita alusi ma amang inang dibagasa rohat taganu dia do narikot tading bibil manang tading handphone hita mamang alusi mulu adong musi namandokon sarupa dua mang patita di bagasan handphone ipe adong do bibil itu berbeda makna porsia do hita handphone disima salah satu sumber kebahagiaan untukmu tetapi itu juga salah satu sumber membain ngolum madabu tu dosa itu naso pola idaun ikut idaun di sini naso pola atusan ikut atusan di sini alai di sima amang inang dipakulingi ngolut taganup di dikion bohado sestongna kefokusan kita manada debata huria nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus mace luar biasa situ tudo hagogoon nadapota marhite manjaha bibil tikidak dana sekolah minggu hami takas dope huingot tami adong lagu ni sekolah minggu na diajarhon baca kitab suci doa tiap hari kalau mau tumbuh kalau mau tumbuh kalau mau tumbuh mulu tabereng di partikeno engon hasil survei yang saya lihat amang inang hasil survei yang saya lihat di partikian wengon laris nama obat sakit kepala dohot obat tidur puasa pada saat ini sudah banyak kita yang merasakan kegelisahan naso mandapot tobe hasonangan di bagasa rohana lao pea pe ibana di undung-undung na maol bahat na lao dipikiri ibana alani bahat ni pikiranna gabe mambain acit si majujungna itu melihat dari tantangan zaman pada saat ini alani marhini turpukon amang inang di suara kami molo memang naeng sonang do ngoluta awali ngolum marhiti hatan di batang pasidung saludna akau lomu di bagasan arii marhiti hatan di batang berengommu amang inang apa perbedaannya
Awali apapun yang ingin kamu kerjakan dengan firman Tuhan. Akhiri yang sudah kamu kerjakan dengan firman Tuhan. Jadi kilau peak kamu amang inang di udung-udung mula ganup. Pasaha ngolum marhiti tangyangmu di bagasan hatane di bata. Jala tarsunggul pehoan nong amang inang. Tarsunggul maho mardongaton hatane di bata marhiti mandok mau lihatema ali Tuhan. Itu salah satu resep naboy jalo otak. Alay manukum mahami. Talumobi dihamu inanami. Mulu tarsunggul hamu adong dopi hamu na ulu ra manogihon amat tamartangiang tahe adong do manang mambetang yang nabi manang na dia barjulo tahe taulahon di manugot ni ari tarsunggul kita dia na barjulo talului na barjulo handphone na paduahon suri na patuluhon tangiang na dia do tahe na dia agak berat tamu mangalusi alusi hamuma di bagasan rohamuna alanido amang ina marhiti hatani di bata di tikion bagaimana para pesalmen maka tindakon nanunga dihangoluhon ibana bagaimana Raja Daud menyuarakan yang sudah dia hidupi yang sudah dia lakukan ternyata firman Tuhan tidak pernah punah firman Tuhan itu sempurna apapun kondisi yang aku alami aku akan tetap melakukannya bersama dengan firman Tuhan. Ditiki di Batam hami makubasi. Karena dong do singkatan tahe. Batam bila Anda tiba Anda menang. Atau Batam bila Anda tiba Anda menangis. Itu. Jala poidohono namanginang molo di Batam ubahat do borua sian bawa. Di Kimakobasi hami di salah satu pos pelayanan na adong di Batam. Boy dohonon amang inang molo remaja na poso ubahat do akaborua sian bawa. Salah satu kegiatan yang sering saya lakukan ketika malam minggu adalah mendengarkan curhat. Piga akapar karejo nanaeng manikot holan alani halletna. Piga akapar karejo naneng manikot holan alani pergumulanna. Alai hola sadadu nahu pasatami. Molo neng manikot to parjolo ma jaha hatani debata. Molo nunga di jahon nong homa manotuhon ngulum. Puji Tuhan. Sampai saat ini yang saya ketahui kegelisahan kehidupan kita itu akan bisa kita dapatkan jawabannya hanya di dalam firman Tuhan. Dang adong na asing siani. Molo sipata jalo otak amang inang ha anggina pinaribut. Kedamaian kamu bisa dapatkan dari temanmu. Ketahuilah itu tidak akan kekal. Yang hanya kekal hanya firman Tuhan. Hanya firman Tuhan yang sempurna dan tidak akan pernah mati di dalam kehidupan kita. So dia be kondisi ni ngolum boy tatari amang inang marhiti hatan di bata ale unang manian akasudut na poso tarul mobi akana poso mambain hatan di bata laho manglului sirokap di totina so mal ditahi kan contoh na beb aku mengucap syukur kepada Tuhanku setiap kali aku mengingat engkau di dalam dia. Mar minggu bejarang. Apalagi martangiang. Alai di kilau menggombel. Hatani de batado pinakena. Unang matong. Alai na paling rekod amang inang. Yang firman yang sudah kita dengarkan, yang sudah kita sampaikan, ai buhado hita maka ngoluhoni di bagasan ngoluta si ganupari. Jala napaduahon amang inang boy berengota. Kenakalan remaja pada saat ini bukan lagi kita mencari siapa kambing hitamnya. Apa penyebabnya? Bukan itu lagi.
Tetapi apa solusi melihat perkembangan zaman pada saat ini terhadap kenakalan remaja? Back to the Bible. Bagaimana firman ini menyuarakan kita kembali kepada dasar iman kita, yaitu firman Tuhan. Dan yang kedua, ketika kita sudah mengandalkan itu di dalam firman Tuhan, kita memulai dari keluarga. Ya dohamu inanami, ditiki setabi amang inang, ditiki tarpodo pamu, tarsunggul hamu jam-jam tolu. Ya do ditatap pamu, amat tamuna, las tubuh holong, manang na, tarsunggul hamu tatap pamu amat tamuna. Ukor ni bayon. Terganggu masa hutalan yon. Heado tahe. Manang na heado, tarsunggul hamu jam-jam tolu. Ditatap pamu mabohin amat tamuna. Terima kasih Tuhan, Kau memberikan seorang laki-laki pelengkap dalam hidupku. Heado. Oh, mulai sudah. Tuhan ini mana membotoi. Tetapi ingin saya katakan amang inang, kalau memang kita pegang firman Tuhan, mari memulai dari hal yang kecil. Mulailah dari langkah hidupmu, mulailah dari langkah keluargamu sampai kepada lingkungan masyarakat. Kalau boleh kita lihat yang terjadi pada saat ini ketika saya melayani di salah satu daerah, saya ada mengumpulkan yang namanya itu anak-anak broken home, anak-anak pang molo taberengi na di luaran na adung 10 sipata ulu sipata lubi di son aka kerabuna dang holan di son di bain kerabuna di son muse dang holan di son di igung neipe di pamangan neipe sipata ulu di bain tu si malolong nai. Kami mencoba melakukan survei, ternyata kebanyakan mereka adalah korban ketidakbahagiaan di tengah-tengah keluarga. Broken home. Ya ado di baik kami di sada luat di papungu hami iya manginang di baik kami mah sada prinsip jam 7 pagi karejo maho. Manang tu dia, manang maret deho manang songol dia, alai jam 7 borngin ikon bali tu son, jala di son ikon martapian, saya martapian, martangiang baru rak mangan. Di baik kami mah guarni posko nai REA, REA. Resist Equality Anarki. Bagaimana kita bisa merubah pemahaman orang akan broken home yang tidak mendapatkan kebahagiaan. Mereka juga ciptaan Tuhan dan pasti ingin mengenal kebahagiaan. Naso dapot na naso jupang na do amang inang sian na tua-tuana, sian keluargana, alani itu luar didului. Alai gabe salah arah, salah jalan, akhirnya membunuh karakter imannya. Alani dipakulingi, dibohali, dipabua taringot tuholo, marhiti hatani dibata. Jala mulai atema, hatani dibata na pinasa hati, ikomporsiero hita. Adong do hagogo onni hatani dibata na tapasahat, mardongaton. Haporsiaon. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Ada seorang yang sangat terkenal brutal. Di dalam kehidupannya dia hanya melakukan pembunuhan, dia sangat kejam, dia aktif di dalam dunia-dunia luar yang tidak mengenal kasih. Yang dia lakukan hanya mabuk, judi, segala hal-hal kekejaman dia lakukan. Tetapi ibunya Monica melihat anaknya ini, dia pergumulkan, dan terus dia tidak lelah-lelah. Ketika si anak ini pulang ke rumah, dia mengatakan firman Tuhan, firman Tuhan, firman Tuhan, dan ini terus dia sampaikan. Tidak pernah mengenal kata lelah. Akhirnya si anak di dalam suatu waktu, di dalam kejenuhannya, di dalam pekerjaan yang sudah dia lakukan ini, dia jenuh. Dia mengingat apa yang selalu disampaikan oleh orang tuanya, mamanya, Monica. Maka dengan rasa ingin tahu, dia mencoba memulai membaca firman Tuhan. Dan terpujilah nama Tuhan. Mangulu 2P amang inang hatai.
Sianna parjahat dipakai di bata gabe parbarita jalasonari ima bapak gereja salah satu bapak gereja Namarguar Agustinus itu. Napa dua hon bahat dope amang inang aka petinggi negara nabui takas mangida uhud maka ngoluhon taringot tu hagogoon ni hatane di bata bahwa firman itu sempurna. Ratu Victoria ketika dia menjumpai raja dari Amerika, dia memberikan sebuah bingkisan, sebuah hadiah. Didiki dibuka raja nation Amerika bukon, ternyata itu adalah Alkitab. Jala Ratu Victoria mengatakan, ini adalah buku keagungan kerajaan Inggris. Apapun kondisi, ketika buku ini dipakai, itu akan memberikan dampak positif. Abraham Lincoln pernah mengatakan juga amang inang, holan hatani di bata marhiti bibildo nabui pakeon dinalao mambain dirita gabe pemimpin di tonga-tonga bangso. Bahan nari dope amang inang nabui pakiota, nabui tabahin gabe buhalta, dinalau mangatusi hatani di bata. Alani ido marhiti mingguta sadarion di suarahom ganup tu bagasa rohata ngoluta pikirata sundeng gando pati ni Jahoba. Firman Tuhan itu sempurna. Tidak ada ketumpulan amang inang di bagasan hatani di bata. So dia pe kondisi ni ngolum holan marhiti hatani di bata dapok mudo amang inang kelonggaran kebahagiaan dirudut ni pikiranmu amang inang holan hatani di batado nabui palonggarhon saluhutna akan namasa di tonga-tonga ngolum ahana sinakap ni roham amang inang holan marhiti hatani di batado nabui gabi alus diganup akka suku-sukun naro di bagasan pikirata mulut abereng doa kena mason olo do sipata ganggu rohata namari suangdo mangula na denggan namari suangdo ape maka tindaku na tutu namari suangdo marsaor maka lojahon diri niba marsaor do debata di hatane debata dapot mudo amang ina nagabe papuason roham marhiti hatani de batado amang inang bui gabe sulu-sulu nipatmu. Firman Tuhan itu menjadi pelita yang hidup di dalam kehidupanmu sehari-hari. Tumagod do otik cinaha alai dihanguluhon. Tumagod do otik dipeop alai dihanguluhon. Daripada firman itu hanya sebuah hiasan. Ya hami patu pakunjungan molo ondang di Tamarunang di luar na asing do ya do kami patu pakunjungan di kisah kami tu bagas ni ruas tahun diberi kami mak sada lemari nama ce balga situtu jalat akas di idahami di sia manginang adong lebih kurang tiga Bible, 3 Alkitab yang sangat luar biasa. Ada Hibrika bahasa Yunani, ada Alkitab bahasa Indonesia, adung Bibel bahasa Batak yang memang sangat indah. Mungkin Oma hurasa bukuna paling arga sian nilai materina di bayam masongoni didiki usuku matu parjabui baga nai bibelon among toy mamang dituhor peon asa boydo jinaha bah itu boydo hubuk jo bah di pasaha mak didiki hubukka ternyata masih baru lah susukun nasohiado dijahamu among bapa usuku masongoni toy mamang ala ni rudut niak ka ulaun ala ni bahat niak ka ulaun toy mak di bayam majo disi gabe hiasan amang inang hatani di bata itu adalah sempurna alaihita do namang alapati hatani di bata naneng gabe buhal doi bahenota di bagasan ngoluta atau hanya sebuah hiasan
sarupa songon di epistel minggui silangi nagabi hiasan do bahenota di bagasan ngoluta manang gabi palito manang gabi sorminan manang gabi kompas untuk perjalanan kehidupanmu iduna ikun di sorahon marhiti turputa sadarion alai taingok ma amang inang mulu jone sada ayat sada takas do di suarahon ima namandok dimulanai nunga adong hatai jala saor tu debatado hatai jala debatado hatai itu buhado pancalota tu debata marhiti hatana didikion ingok mah di dalam firman Tuhan tidak ada ketimpangan. Firman Tuhan itu sempurna di tengah-tengah kehidupanmu. Kalau orang Kristen mengatakan doa adalah napas bagi orang Kristen, di dalam firman Tuhan, firman adalah nyawa di dalam orang Kristen. Buhado pardalanen ngoluta molo dang tahang ngoluhon hatani debata sotung tadalani ngulut taon hobar tu detolu taboto do tahe detolu dapot disi toy mak jupang disi manong songon dia mak ay ima jo amang patita tidak parngoluon ni ala Kristen dang adong detulu dapot disi ale parngoluon ni ala Kristen na ikon dipangido do tu hitaganum amang inang natape met natape odik alai marlapatan dang marisuang nataula di bagasan kaporsiaw ingok mah ditatap di batado nguluta jala ikon back to the Bible do hita ditikion madalani nguluta di bagasan pos niroa di batama na patauhon nguluta maka nguluhon hatana amin martang yang mahita mau lihat emah ali Tuhan di bata nunga marsaringar hatam di tonga-tonga parminggon nami marhiti hatam ali Tuhan di pakulingho di buhaliho asa totong mahami manadaho marhiti hatam jala margugu hami nian ali Tuhan maka nguluhon hatam di tonga-tonga ngulu nami tutudo ali Tuhan di bata maragam na ikun adupan nami ale marhiti hatam ali Tuhan di bata napapos sorohan nami ditatapodo ngulu nami ditugu-tugu hodo hami jala diramoti hodo pardalanan ning ulunami alani male Tuhan di bata jala alusi masa luhut naka tangyang nami aka alu nami nahu pasahat tami marhi di tangyang nami le Tuhan di bata tatap hami ganup ale Tuhan di bata ditikiun di buah kami gomos di bagasan tangyang nami tu saluhut na ruas ni huriam namarpungu di bagas jorom ditikiun manang na ikon mandoho di parminggon marhiti live streaming ale Tuhan di bata tatap be mahami salut ale Tuhan di bata jala totong maho masu ngulu nami ganup ale Tuhan di bata ale Tuhan mulu adong ruas ni huriam na di bagasan saminggon di bagasan parasahiton di bagasan sitaono na dukduk parukilon na borat ale Tuhan di bata tatap be mahami ale Tuhan homana mangapuli hami mana mahalenggugo na baru dihamil itu Tuhan di bata ramoti hami tugu hami ale Tuhan di bata asa totong margugu hami ale Tuhan maka nguluhon di pardalan ngulu namion hatami ale Tuhan di bata ale Tuhan ditikiope mulu adong ruas ni huriam na di bagasan las ni roha alania kabahat ni pasu-pasu na lehonom mu di tonga-tonga nguluna manang ala ni lehonom mo gajang ni umur pele Tuhan di bata di tonga-tonga nguluna pasu-pasu nasida le Tuhan di bata paingot nasida asa totong malu-aluhon pardalanan ni nguluna pasahaton nguluna holan tuho sabing jalahoma na totong mandongani nasida le Tuhan di bata ale Tuhan diaka program ni huriam pele Tuhan di bata na naing diulahon huriam hagabipeta marunang asimaroham pasu-pasu salut na parhalado ni huriam talu mobil ruas ni huriam ale Tuhan ni bata pakulingi togu hami ale Tuhan ni bata asarap maniak kami ale Tuhan ni bata dinalao manuhuk
aka ulaw na pinasahat mo dito nga ngulu nami ganup marhiti huriamon ali Tuhan asa marhiti ulaw na di ulaw hami ali Tuhan iwata lamar sangap guarmo lamar met mahami jalaboy ngulu nami on gabi sorminan nadinggan dito nga ngulu nami ganup mauliate mau pasahat kami tuho mga sahon guar anak mo Tuhan Jesus Kristus martangya kami tuho amin. Tabuji Tuhan ta, mariti mahita uhuk ma, ta pasahat peliata.
koma piliata. Ale di bata amanami na di bono gijang. Hodo hororon ni saluhut sile holio na dinggan dot na salibasa na meliutus. Hu pasatamima siyan na nilehom mitu hami pilan na mitu ho. Sejalo megabe uap nucus di julum. Pasu may jala ramoti. Asa hu parasya kami pilanon. Pati buluh na rajomo di tonga-tonga ni uriam dohot di Portibion. Buhay marohan nami marahiti-hiti todim. Asalam hutada hami godang ni sile holehom mitu hami. Asalam gir-gir hami manduk muliate tuho. Marahiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di bono gijang. Say pinurbadia maguarmo. Se Roma harajomu. Se saut molomon irham di bono atongon songon na di bono gijang. Leho matuhami sa dari konongoluan siapari. Si sama dosa nami son panesa nami. Di dosa di dongan merdosa tuhami. Una kami togir bangujunan. Palua mahami sian pangago. Mula mahamu di bagasan dami. Jalo hamu maha pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata ma bohino tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaor hom madamena tutodim.